Saluton al cio, jen i vodia via dio. Hodio mi vols montri al vi kelkain aferoin. Precipe mi vols montri al vi kiel vi povas starigi vian propran monujon por mediado, kai en sekvaj filmoj mi montros kiel fari tion por monero, ĉar mi rekomendas ambaŭ ĉifrovalutojn. Tamen, unue mi devas montri alian aferon. Hodiaŭ mi ricevis ĉi tion. Ĝi estas la Ido Saluto, ĝi estas oficiala gazeto de la Ido Societo. El mi credas el kie ĝi estas denove el Germanio. Kiam mi estis en Germanio, mi ĉeestis kunvenon por Ido parolantoj kaj oni kompreneble volis konverti min al Ido. Mi ne volis konvertiĝi, sed tio ne gravas. Mi tre interesiĝas pri Ido kaj la historio de ĝi kaj ĝia rilato kompreneble kun Esperanto. Do mi decidis, ke mi abonus oficialan gazeton kaj ĉi tio estas la dua ekzemplero de la gazeto kiun mi havas aŭ ĵurnalo. Kaj ĝi estas tute en Ido kaj estas facile legebla se vi jam bone parolas Esperanton kaj vi komprenas la bazajn regulojn de Ido. Se vi interesiĝas pri Ido kaj vi volas havi ĝin, eble ĉi tiuj detaloj ĉi tie helpos al vi. Mi ne scias, mi simple montras, por ke vi povu aboni ĝin aŭ almenaŭ kontakti la organizantojn de ĉi tiu gazeto, se vi dezirus. Do mi formetu ĉi tion. La dua afero estas tre ĝojplena novaĵo. Do mi havas amikon ĉi tie, li estas esperantisto kaj li nomiĝas Maxo. Kaj eble vi jam vidis lin en kelkaj el miaj filmoj. Li fakte esperantistiĝis ĉi-jare, sed li jam flue parolas Esperanton, ĉar li antaŭe jam studis hispanan kaj kelkajn aliajn lingvojn. Do li tre ege rapide progresis en Esperanto. Tamen lastatempe li havis bebon. Kai mi demandis al li, ĉu mi rajtas paroli pri lia bebo, kaj li diris jes. Do mi volas montri al vi. Jen lia bebo, ŝi estas tre linda, kaj jen alia foto de ŝi. Kaj mi precipe volas priparoli ĉi tion, ĉar li decidis, ke li volas denaskuligi ŝin per Esperanto. Do li parolas al ŝi per Esperanto, kaj tio signifas, ke verŝajne ŝi estos la unua denaskulo de Esperanto en Sidnejo dumlongege. Do mi kredis, ke eble mi farus la unuan denaskulon dumlonge, sed ŝajne iu alia venkis. Do nun mi devas paroli pri la monujoj. Do rigardu al mia ekrano. Mi nun estas ĉe la oficiala retejo de Miriado. Mi nomas ĝin Miriado, ĉar mi opinias, ke tio estas facile prononcebla en Esperanto. Se vi dezirus, vi povas nomi ĝin Miriad, sed mi intencas nomi ĝin Miriado. Kaj unue eble vi verŝajne jam vidis, ke estas lingvo elektilo ĉi tie kaj mankas al ĝi Esperanto. Sed ne tristiĝu, amiko mia, ĉar mi jam kontrolis kaj ŝajnas, ke oni jam tradukis la tutan retejon al Esperanto. Kaj verŝajne post kelkaj tagoj ĝi estos tute en Esperanto. Do hodiaŭ mi simple montras la anglan version. Mi ne tradukis ĝin, mi ne scias, kiu tradukis ĝin, sed tio ne gravas. Tio simple signifas, ke alia esperantisto ĝin faris. Do jen la retejo. Kompreneble unue vi volas elŝuti vian monujon. Do mi supozas, ke mi devas klarigi, kial vi bezonas monujon. Ĝi ne estas samkiel via fizika monujo. Nu, eble ĝi estas. Unue mi klarigu. Vi ĉiuj havas bankkonton kun iu banko, mi supozas, kaj vi havas bankkonton kun la banko, ĉar vi volas virtuale teni vian monon ie alie, kaj oni protektos ĝin por vi kaj eluzos ĝin kaj tiel plu. Do kiam vi uzas ĉifrovaluton, vi bezonas havi bankokonton sen banko. Do esence ne ekzistas vere bankoj, simple ekzistas monujoj. Do vi havas vian virtualan monujon, kaj ene de ĝi troviĝas viaj moneroj, mi supozas, vian kontanto. Kaj por havi tion, vi devas elŝuti monujon, kaj kiam vi elŝutas ĝin, tiam vi kreas longan tekstoĉenon, kiu esence signifas, ĉi tio estas mia monujo, kaj vi konservu tion ie, kaj poste vi povas reuzi tion por elŝuti vian monujon de aliaj lokoj. Eble ŝajnas kompleksa, sed vere ne estas tiel kompleksa. Do mi nun estas ĉe la retejo, kaj kompreneble elektu elŝutu la monujon. Vi povas elŝuti ĝin por diversaj sistemoj. Mi jam elŝutis, do mi simple montru al vi la mian. Do jen esence ĝi ne estas tiom kompleksa ilo. Unue mi rekomendas, ke vi iru al iloj kaj tiam iru al preferences kaj tiam elektu appearance aŭ aspekto kaj tuj ŝanĝu ĝin aŭ almenaŭ kontroli, ke ĝi montras x, m, y.
Nu e kiam mi elŝutis ĝin, ĝi fakte montris mo ikso mo ipsilono, kaj mi jam sendis al diris al mi monon de alia loko al ĉi tiu adreso, kaj tuj mi pensas, ke estis erarego, ĉar mi diris eble 400 aŭstraliajn dolarojn, kaj tiam ĝi montris al mi, ke mi havas pli ol 2000 aŭstraliajn dolarojn, kaj mi dum momento pensis, ho feko feko, bonege, mi estas riĉega pro iu stulta eraro, sed fakte ĝi ne estas, ĝi simple montras ĝin per la malĝusta valuto. Do ŝanĝu tion al ikso mo ipsilono, kaj tiam vi scias, kiom multe vi vere havas. Do ĉi tie ĝi simple montras la historion de viaj transakcioj, aŭ en ĉi tiu okazo la miaj. Ĉi tio estas por sendi aŭ ĝiri monon tre facile. Vi simple enmetas la bankkonton aŭ la adreson de la alia monujo al kiu vi volas sendi monon, kaj ĉi tie vi povas ricevi ĝin. Do ĉi tio estas via ricevadreso. Kai vi povas eĉ krei ĉi tiun bildon, oni uzas ĝin por poŝtelefonoj. Kai ĉi tie mi havas diversajn adresojn, kiel mi havus diversajn. Do se vi volas doni adreson al iu, vi povas fakte havi kelkajn por iel kaŝi vian mi supozas saldon. Do se vi volas kaŝi vian saldon iel, vi povas doni unu adreson al unu homo kaj alian adreson al alia homo, ĉar homoj povas uzi ilon kiu nomiĝas blockchain esplorilo por vidi kiom da mono vi havas en via bankkonto. Do oni povas vidi vian saldon, krom se vi uzus specialan valuton, ekzemple kiel moneron, tio ne eblas, sed por miliado tio eblas. Kaj se vi vere fajfas, ne estas tiel grava. Ekzemple mi fajfas pri tio, ke vi scias, kiom multe da mono mi havas. Sed se vi volas almenaŭ iomete kaŝi vin, vi povas uzi malsamajn adresojn por malsamaj homoj. Do jen miaj adresoj, se vi dezirus sendi al mi monon. Kompreneble estas ligilo en la priskribo. Krom tio, vere estas nenio alia kion mi volas montri al vi. Do eble vi volas scii, kiel vi povas aĉeti miliadon uzante realajn valutojn. Kiam mi diras realajn valutojn, mi fakte volas diri aŭ celas diri tradiciajn valutojn, do ne virtualajn, ne ĉifrajn. Mi montros tion en estontaj filmoj, ĉar fakte ekzistas nun por miliado tre bona servo, sed ĉi tiu filmo jam estas sufiĉe longa. Do tio estas esence ĉio. Se vi havas demandojn pri la monujo mem, kompreneble en la komentejo sube demandu min. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi gravedigos vin.